Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, berinfaklah, bersedekahlah," kata Allah, "dari rezeki yang Aku berikan kepadamu sebelum engkau meninggal dunia." Sebab apa kata Allah? "Nanti ketika engkau meninggal dunia, engkau akan menyesal dan meminta kepada-Ku." Fayaqulu, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib," Puang. Palisuka kasi Puang, cinampa mua, hidupkan saya, ya Allah. Kata Allah, semua orang yang meninggal dunia akan bermohon kepada-Ku bagi mereka yang tidak pernah bersedekah waktu di dunia. Dia akan meminta kepada-Ku, "Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah." Patuoka kasi Puang, patuoka. Nappaka melo passadda, nappaka melo massidekka. Magero to matewe naellau massidekka tania lisu massempajang, sebab pahala pertama yang diperlihatkan Allah ketika kita berada di dalam kubur adalah Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku itu antara 60 dan 70 tahun. Aku ini. Benneng yaseki, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Benneng yaseki ase. Sama-sama ase. Iya ga, Bapak di? Makkedai Nabitta benneng yaseki di umur 60 sampai 70 tahun. Okko ini, Pak. Sangking-sangkinganna na okko naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tabe umur-umur, bapak-bapak, ibu-ibu yang sudah umur 60 tahun, tatajenni ke sangking. Iya. Nadapini wettunna bundai sangking. Matasani asewe. Iya. Jadi ko 60 taung umurna de mopa to sadar, maingaki. 60 taung umurna de mopa nangka talejja itu musallata, yokko pallabasi, tapakanjaki. Melo naki sangking. Iya, melo ni panen, Pak, Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi alena almarhum padalle, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Namu tope ko gi batena mappoji benena. Kamu apa benena? Oh iya. Namu pekko gi batena mappoji alena ibu e lokko ri alena padalle. Namu pekko gi batena mappoji wijanna. De nawedding na cancel, de nawedding napamaju, de nawedding napamaju. Iya tona tu sipa'na malakal maut dua, Pak, Ibu. Temmappisabbi sibawa temmappattanjeng. Bennengngi mappisabbi malakal maut na de gaga to mate okko lino. Bahkan alena tomatoatta padalle depa namate. Samagi ri wettunna itanai padalle, padal, kaji wita setta na. Mana painreni Puang Allah Ta'ala setta pasti makkeda padal, malakal maut aja na jolo dai dije. Nappa iya 60 taung umur sapa-sapa mo jolo kutoto 70 taung umur. Tapi nayakia sipa'na malakal maut temmappisabbi sibawa temmappattanjeng. Ko nadapini dapina sesuai dengan perintah Allah. Malakal maut eksekusi ni. Maka dieksekusilah oleh malakal maut. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, alena almarhum padalle iye, de namate, Pak Ibu. Iya. Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Kanjo to sadi pallai okko palla basi. Jadi tabe, Pak Ibu, alena almarhum padalle iye ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Karena kita ini semua manusia, Pak Ibu, awalnya dari alam arwah. Idi manengi engkai, Pak Ibu, dari alam arwah ki. Dari alam arwah dipindahkan oleh Allah ke alam rahim. Dari alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari, Besti. Ayo. Ayo. Di alam rahim selama 10 bulan 9 hari. Setelah dari alam rahim, Allah pindahkan lagi ke alam, ya mo te, alam dunia sanganna te. Iya. Tasemo bahasa Patinjo ya. Iya. Dunia itu bahasa Arab, Besti, bahasa Arab. Danaya, dana singkat artinya. Jadi, de memang to gaga to mai to ko lino. Iya. Nasaba magi dunia ini singkat. Dari alam dunia, Allah pindahkan lagi ke alam barzakh. Iya nanonroi alena almarhum Pak Dalle. Almarhum Pak Dalle malam ini, Pak Ibu, ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Bahkan alena Pak Dalle iye, Masya Allah, rio pagaha, rio pagaha. Malaikat, maga je nakua je taranna je kasi kiburuku e. Maga je kasi nakua loanna je kiburuku e. Apa nasa malaikat? Hehehe. Padahal baineta. Nasipulung-pulungangi, napasipulung-pulungangi tau, naillau doangangi, nabacakangi ayatna Puang Allah Ta'ala, one we sayang. Terima kasih banyak. Wena, terima kasih banyak, naupasipulungang tau. Mubacakang ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, murampeangi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan kuburannya almarhum Pak Dalle malam ini, Masya Allah. Alhamdulillah. Bahkan alena almarhum Pak Dalle malam ini, nobbi manenni bali bolana. Nobbini bainena, "We sayang, loni mai." Nobbini anakna, "We na, lo manenno mai maka kanja onrangi okko he." Nobbi toni MC, nobbi toki. Nasawe lo manenni mai maka kanja onrangi okko we. Iya ko tau makanja mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akan diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itulah sehingga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta, "Wa in kanat salehah." Iya ko tau makanja mate, pada-padanna alena almarhum Pak Dalle. Oh, Ustaz, mapa tosseng makkeda makanja? Tabe, almarhum Pak Dalle ini di acara malam ketujuhnya, egatta pole tu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ini membuktikan bahwa beliau ini adalah orang yang baik. Tau makanja. Bennengngi tau maja alena pada almarhum ini. Talebbirengngi monro ko bolata. Ibu di? Tapi karena beliau orang baik, Masya Allah. Jokkaki okkoe nasaba meloki mattangsia, meloki maringkalinga nasihat agama. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Wa in kanat salehah, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko tau makanja mate. Ri wettunna purani idio almarhum, lalu kemudian ipawalungiwi, lalu kemudian isampajangiwi, ri purana isampajangi, makkedai Nabitta, iya ko tau makanja iyatu, qaddimuni, qaddimuni. Iya ko tau makanja mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, naellaui okko keluargana, wena, we amure, we sappuseng, pasigaki na anakmu bawa, pasigaki. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau makanja. Tapi iya ko tau koro-koroang mate. Ibu, tase masa tau koro-koroang. Tau maja sipa, pabbiccekang, jadi nagarra-garra lakkainna, wah, tau koro-koroang itu. Ibu, itu kan angkat garra-garra ya, Pak? Alhamdulillah. Hah? Male? Pada saat dikuangka korban dengan rok. Ayo, oh, mesti. Tapi hidi nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna dosa loppo, Bunda. Upakkolingaki, mapparengngerraka. Inilah tujuannya takziah. Iya tu takziah, Pak Ibu, tania untuk to matewe tabe. Tapi iya tu takziah untuk idi tau tuo, ibarat sarekkoammengngi engkaki siparengngerangi. Jaji aja kita micai ko parengngerraki de. Oh, Ibu. De nawedding maloppo saddanna makkunrai okko saddanna lakkainna. Dosa loppo. Wedding mo maloppo saddatta, Bunda Besti, yakko lakkai ban. Tapi iya ko de. Apalagi ko tagarra-garrai bapak, iya mitu namasiga mate bapak ko tagarra-garra le. Lemah jantung. Iya. Lemah jantung. Nangka mattoje makkunrai, ca, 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 ca. Bau. Terlambat cedde mi kasi lakkainna lisu, napudammi anakna. "Eh, tammana ko matinro." Loi nakunci palang cik, nakunci pintu cik. Weh, engkani kasi lakkainna. "Oma," makkedai anakna. "Mama, mama, ada mi bapak. Bilangi oma." "Ayo, jangan ko bukai." Wih, cek, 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 cek. Nappitattui kaddona. "Sayang," makkedai anakna, "Eh, mama, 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 bilangi lagi bapak, sayang." "Jangan ko bukai." "Eh. Weh, bukai." Oh. Napudangngi anakna, makkedai anakna, "Bukai, bukai, bukai, bukai. Marami bapak." Loi nabuka pintunna, Masya Allah. Iki. "Bola generasi ko." Ni makkeda lagi. "Shh. Nangkalingaki bali-bali." "Ai, ko memang to. Itelepon ko, telepon ko, de' mo kaka, i-WA ko, ta contri birung, de' balas, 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 ko kapa, kerja, apa, kapa, cerut." Oh. Emo toji makkunrai ko takala mannanna. Makkeda lakkainna, "Eh, mateni lampue, to mopi radio e, mannanna mopi, ha?" Ya manenna, pannanna kau maneng. Masya Allah. Oh, Besti. Aja tagarra-garra lakkainna. Dosa loppo. Aga toje sisi gaga na jama-jama, sasi matinro-tinro na mina jama. Bunda. Namu matinro, melai matinro. Apa mulai ele, lettu ele. Aja tu. Itulah ujian ta, Bunda. Ujian. Aga na melo yanre, pokokna ujian. Idi matoji tu pilewi. Iya, paling pilaki. Jadi ko meloi matinro siulang alena mani. Hanya to micai, kenapa itu ujian ta, Bunda? Malomo tu tama suruga makkunrai. Ayo. Pak Besti. Iya tu makkunrai magampang tama suruga, tellu mi napigau. Yang pertama, iya tu makkunrai cukup massempajang, namu de' na massempajang sunnah aja. Massempajang lima waktu bawang. Yang kedua, mappuasa ni okko ulang Ramalang, namu de' to puasa sunnah. Yang ketiga adalah taat kepada Tuhan. Mage? Mawatang aja taat kepada suami? Hah? Taat kepada suami, Bunda. Tabe, appalang loppota tu idi makkunrai tania okko sempajatta monro tania. Appalang loppona makkunrai tania okko puasana monro tania. Tania okko hajita monro tania, okko sakkae monro tania. Appalang loppona makkunrai, engka ko bapak-bapak e monro. Apa e? Ayo. Ayo. Appalang loppota, Bunda, engka ko bapak-bapak e monro. Apa nangka saya sebelah kenroi? Engkalingai. Engkalingai. Yo mana ni jadi seppung jolo. Engkalinga, Bunda. Satu, apa kata Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yase'na mejangnge. Biasa moki? Oba. Oba. Pada juita bapak ko mita utoi je. Kubela ki wenni, oba. Biasa mana moki ngana tongko-tongko mana. Oh, biasa. Pak mita uki. Apa kata Rasulullah? Barang siapa seorang istri natongko-tongkokang anrena lakkainna ko yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole majjama, engka pole kantoroe, engka pole ko galungnge, engka pole ko darae, nanre itu nanre tapassadiangngi. Kata Rasulullah, appalanna padai iya ko melaksanakan haji dan umrah. Masya Allah. Ibu, haji dan umrah. Iya. Appalanna, Bunda, iya ko nanre itu tapassadiangngi, iya ko yase'na mejangngi anrena, maka seorang istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Apa? Ayo. Besti. Pole mana ni Mekah? Iya ko lisuki pole mattasi matu pudangi bapak. Weh, sayang, melo ka lo Mekah. Lo laloki umrah, Bunda. Ibu. Lo laloki umrah. De'. De'ga dui, oi, salah pahangi. Tania to mega duina lo Mekah, Bunda. Tania to megae duina lo Makka tau yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Nah, Ustaz, pekkogi na carana ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala, amalkan kini. Napaguruki to panritata, setiap sujud terakhirta, jangan angkat kepalata, Pak Ibu, sebelum taillau yoko Puang Allah Ta'ala. Aga padonganna? Allahummarzuqni. Pak Ibu. Pak Ibu. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Setiap sujud terakhirta, melo toki ga massempajang sunnah, melo toki ga massempajang parellu, Pak, tabe. Amalkan ki ini. Apa kata para alim ulama kita? Kalau seorang hamba istiqamah membaca doa ini, de nawedding mate sebelum yobbi ko Puang Allah Ta'ala untuk menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Makkah makkutoparo Madinah. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tapalani, Bu? Tapalani? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ponco'mi. Ustaz, cocokni, Ustaz. Wedding jaji apa la simakkokkoe, Ustaz e? Tapi pas puraki manre panada yang lupai si. Jadi, Ustaz, wedding ga ipabbasa Indonesia, wedding. Wedding ga ipabbasa Ogi, Ustaz? Wedding. Ini mani. Di sujud terakhirta, ya ko de tapalai bahasa Arabna, tabe, tapabbasa Indonesia, yarega tapabbasa Ogi. Iya. Loga masiki berjamaah na iya naro tuli taingarang. Apa kasih hasil mana? Loh. Mega tu gangguan na iya. Masa damani ele itu. Tallona matinro. Tabe, Bu. Iya gammami tu massempajang barajama gammaki okko musallata e. Nanappai melo tapala menre ni mange, yawa mopi di mappikkiri, Allahumma, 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 apa je napagguruangi Ustaz Besti ero? Allahumma, melo ni mabbarasalleng imangnge, Allahumma, apa tuli taingarang. Napatarrusi seni doana, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Doa anre na nabaca na. Siabbuni mapalai, mapalai nallupaisi. Iya. Jadi, di sujud terakhirta ya ko de tapalai bahasa Arabna, cukup kita berbahasa Indonesia, yarega tapabbasa Ogi, Puang, talengnga kasi dalle supaya weddingnga massiara okko tanah haratta, Puang. Makkah makkotoparo Madinah. Allahu Akbar. Tapi aja tapalletoi lila, Bunda. Ilalang ati. De nawedding aga-aga bahasa Indonesia, bahasa Ogi ilalenna sempajang. Panna-panna mabbahasa Ogi ki, mabbahasa Indonesia ki, de nassa sempajang. Jadi, Ustaz, ilalang ati. Ya. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Ilalang ati. Dekkussengi pagguruang ilalang ati. Apa yang kita sebut dalam hati, ya Allah, talengang kasi dalle, Puang, supaya weddikka massiara okko tanah haratta, Puang. Allahu Akbar. Ustaz, malampe mopi tu, Ustaz, wedding mopi mappikkiri awa, engka ga maponco'na tabe, takalingi, Bunda. Ayo, kamena maponco'na napagguruang itu panritata, ya ko sujud naki terakhir, Allahu Akbar. Ibacani doana sujud e, pura ro ibacani langati makkeda, "Eh, Puang, meloka lo Makkah." Allahu Akbar. Iya, natapoe. Paham ni? Ayo. Paham ni? Aga. Iya. Tabaca ya, Bunda, istiqamah ki. Iya ko de tapalai malampe maponco'na, "Eh, Puang, meloka lo Makkah." Lalang ati. Taillau ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah de naweddikki mate sebelum nobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Tania to mega duina lo Makkah. Iya ko nobbini Puang Allah Ta'ala akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Apa dan bagaimana itu caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iya. Yang jelas, tuli melo doang. Mau tak jadi tuli melo, melo Makkah de nangka naillau khusus ya ko Puang Allah Ta'ala. Dengan apa? Tuli melo, melo iya, iya, ko pura te masangki, oh, nakana cella pance. Rugi si, de si namenre. Tapi insya Allah, kalau kita sudah dipanggil oleh Allah, akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania to mega duina lo Makkah, engka ri bali bolaku, Ibu. Ko jalangan di pawello, iya. Biasa mungkin lalo ko dari Poiloi. Elo na SD 187. Iya, engka tu pabbalu buroncong panas. Biasa mo ita? Biasa mana maki mali? Jokka gammaki okko jalangan di Poiloi, Pak Ibu. Namelo laddaki manre buroncong na de siseng gaga duit tabawa lepa bane tatapu bane sakku. Kebetulan ya lo bolai tu nanroi. Iya. Dua kembar, iya. Iya. Kebetulan ya lo bolai, jadi ko melo ki lalo ki okko di Poiloi na melo laddaki manre buroncong lepa moki kada Ustaz Sempajai. Ustaz Besti. Iya. Cuma aja kita makkuling-kuling di. Iya. Pura moi ko pudang ero nana ero pajagana ero buroncongi makkada potoi na aku angka makkoro potoi. Iya, iya ko makkuling na kedua viralkan ni. De Pak Ibu di, lo moki lepa moki, tetap pumasakku ko tu insyaallah. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tania to megai duina lo Makka na samelo kita makkita to mega duina engka rupae. Ko jalangan di Poiloi tellu tingka bolana makai gotona makai duina ko bange. Mega ladde duina. Lettu makkukue de panangka na lejje Makka. Ma panangka Ustaz? Cina. Iya. De memang najokka itu Ustaz apa Cina. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, itu satu. Cukup tapassadiangi anrena lakkaitta. Ibu. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Ibu. Wae rinung. Wae rinunna lakkaitta ya tapassadiangi ko yase'na mejangnge. Biasa mana mau kan? Aga biasa. Oh, Pak. Oh, Pak. Biasa mana mau apa saja ini tak? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, angke lakkaitta pole kantoroe, angke pole okko galungi, angke pole okko darae, nainung itu wae tapassadiangi, Pak Ibu. Makkeda Nabitta, appalanna pada yako to mappuasa sunnah 1 tahun lamanya. Appai? Wih. 1 tahun lamanya. Nia tuana ji makkunrai makkukue, Masya Allah. Tapi tania ko pala basi. Okko panre basi. Ya koko ka panre basi, matasi makaraka okko pala basi. Yang mana pasti bale-bale. Iya tu na je makkunrai makkukue, Masya Allah, engka dikasih lakkaina. Oma! Makkedai binina. Magaki je? Malupuki je. Masya Allah, nagorai siseng mi lakkaina. Lai mopi je itu nama nasu tu nanreang ke tu ilala ko terus kukir. Iya tu akkajua itu sibawa pakanreang yang ketu lamari biasa napaenrekang waktu ta manu ta. 20 tahun yang lalu engka tu ilalang okko tu pakanreang sibawa akkajue. Iya ko buraki manre bisa pendeta. Oh. Opa, opa, itu gaga makkunrai makkoro ko pala basie. Mega. Ini keren, bro. Tapi bae ko millau-millau tulung ya ko engka makkunrai makkoro ko pala basie millau tulung, aja tasalai, aja tasalai. Aja. Iya, ada pada tambaiwi. Nagarri siseng. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi appalanna makkunrai bunda cukup ini saja yang kita lakukan di rumah. Ih, manre kasi lakkainna tassidu-sidu, ih, nagorai siseng. Lo ko minum ko teh. Korban mana jadi kita yang manre. Masya Allah. Ustaz, tania aja iya sikaca ku passadiangi bapakna, ku manre, siaga pale sigalong, bah, tania itu mesti. Woi, woi, tania itu. Alliangi kaca, alliangi kaca. Makanya toriolota aku nabi mopai amboku, Masya Allah, anrena kacana makai. Setengah meter, toriolo itu apa? Itu tagare, batena mangada itu baine riolo tu. Iyaro indoku batena kasi nalayani amboku, Masya Allah. Makkukkumani kupahangi mateni, bah, ternyata pahalanya luar biasa pale. Ih, ya apa makkunrai makkukue. Iya. Ih, Mawatani, masussani dahi runtu makkunrai. Setiap saat tuli passadiang wae ri lakkena. Di, oh, di? Ya, saya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, to lisu si masalah mate yang, weh, tete aserani. Hah? Jadi, tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelum kematian ini datang, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Engka tu dua kasi natajeng alena almarhum. Tania bawang makkeda alena almarhum padalle, tapi untuk idi semua, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko leleni lori pammasena tomatoatta, lembani lori pammasena tomatoatta, engka dua kasi natajeng tu alena tomateta e. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Setiap anaknya di dunia berdoa, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap anaknya almarhum Padalle berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Enri anakna Padalle. Oh iya. Tabe silessureng, setiap kita berdoa, mendoakan almarhum Padalle orang tua kita. Eh Puang, addampeng kasi dosana, kasi dua pajajiakku ya Allah. Luaskan kuburannya ya Rabb. Setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Makanya tabe silessureng, khusus untuk anaknya almarhum Padalle, aja kinang ketallupaiwi taillau doang tomatoatta. Tapi yang namanya anak, Pak Ibu, de nangka nallupaiwi tomatoanna di, Bu. Ibu, yang namanya anak de nangka nallupaiwi. Iya. Siapa itu ke keluarga? 1-2 bulan wedding jaji nallupaini. Iya. Silessuretta lagi na biasa yallupai, Pak, di. Apa, di? Iya, iya lagi biasa wallupai, dekku millau doang, biasa na telpon sika bainena, "Oe, biasa mau ke tello doang." Unappa sika millau doang, "Oe, Puang." Iya. Tapi iya ko tomatoa de nangka nallupai, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe Bunda, oe, Bu. Oh, Desi. Tadi di anak tadi, tadi di, tadi di. Kan anak biciro. Oke, oke, oke. Tapassikola agama anakta, tapassikola agama nasaba magi, iyamitu anakta wedding millau doangang, Bunda. Iyamitu anakta wedding millau doangang, Ibu. Ih, kata si, kurus bangamuna. Iya, emang bu agama kira matinro gamako. Akan jaki tudang. Iya, de naku mittena. Nantu manre napa nada. Tadi di anakta, Pak, tadi di anakta, tapassikola agama anakta. Magi, iyamitu anakta mate pitu wijai nappa paja millau doang itu matoanna, betul? Ayo. Mate pi wijai nappa paja millau doangang itu matoanna. Iya. Iya ko iya mani tu lakkaita Bunda Besti melo tataja millau doang. Ayo. Aja mo tataja ladde lakkaita millau doangang sampai mati de. Iya ko mate ki makko mopi tu lolota tu. 1 bulan, 2 bulan, wedding mopi terri bapak. Addampeng kasi dosana kasi baineku kasi, Pak. Tapi wedding jaji Bunda iya ko 3 bulan macam. Wedding jaji 5 bulan yang akan datang, bottingi Besti. Melo ka makkutana Bunda Besti, kira-kira ko pura botting nellau doang mopi kato de? Eh, idi mato tu makkeda de'na. De, de. Yang akan mendoakan kita Bunda, anakta mi ke. Iya miro, makanya tadi di anakta, tapassikola agamai. Iya, didik dia. Kenapa? Dia yang akan mendoakan kita. Iya, ko pada ceritanna anu, Pak Haji Bakri, dia tu kasangannya Haji Bakri, ko. Oh, iya. Iya, ko pada ceritanna Haji Bakri, ko sungguh minasa, Pak, nappa seminggu matena bainena botting. Wah, tau jago iyaro. Tau di mulai ko pala besi. Nappa seminggu matena bainena Haji Bakri ko sungguh minasa botting. Ilaoi ko majelis taklim e. Assalamualaikum. Makkeda Haji Bakri, "Oh, ya, gaji tu." Haji, lemmuna nyawamu nappa seminggu kasi matena Haji makkunrai lona ko botting. Makkeda Haji Bakri, "Magai?" Natanya todimu. Cos, cos, cos. Iwaja, iyo ko Haji Bakri. Makkedai si majelis taklim e, Waji, de'pa kasi namarekko tu kasi aju makkunraie, loni ki botting. Makkedai de' memang namarekko nasaba pabbosiangngi, pabali-bali. Makkeda sisengngi ero makkunrai majelis taklim e, "Ji, lo mapparingerrangi ki." "Uparingerrangi mi, aja je tu emosi, uparingerrangi mi." Makkeda Haji Bakri, "Oh, melo ka muparingerrangi, aja nanaya muparingerrangi, Mbo." Aga je melo paringerrangi? Makkeda Haji, "Nappa kasi siminggu tu kasi matiana aju makkunrai lo nakki bottingnge, uparingerrangi mi." Makkeda Haji Bakri, "Oh, aja nanaya muparingerrangi, Ndo, aja." Maka tosi, engka ro bali bola lo muparingerrangi. Maga iya ro bali bola Haji Mamu, engka ro Haji Mamu e. Iyaro Haji Mamu, de'pa namate bainena botting, iyaro lo muparingerrangi ro. Iya apa nasengnge siminggu metena Haji makkunrai engka re. Di mana-mana nang nyanre ni. Caritana Haji Bakri sungguh binasa. Ayo. Ustaz, iya jero kasi anakku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, weh, lo mi kasi mannange-nange, ke konrongan nange-nange yang apa? Ya, gaga jadi? Oh, cule. Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, weh, lo mi kasi cule-cule, Ustaz, weh. Engka ke jero kasi pappatarang ati. Tapi bunda, iya deh. Tabawa si oleh-oleh lisi. Di? Pakanjaki mi? Pakanjaki tu data, bunda. Pakanjaki. Tapi, hei, kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya setiap pagi, bunda, takatenniwi ulunna anakta. Bu, ulunna. Ulunna. Ulunna anakta. Setiap pagi takatenniwi ulunna anakta. Tabacakangngi dua surah. Apa ulunna bapak, eh? Hah? Ulunna anakna? Setiap pagi, bunda, takatenniwi ulunna anakta. Bacakan dua surah. Yang pertama surah Al-Qadar. Terus surah Qadar. Inna anzalnahu fi lailatil qadri. Lettu cappana. Tapi aja tosi tapakatenni baja anakta. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lettu cappana. Tapatarrui maksudna. Kata pala mana moye. Yang kedua, kata Imam At-Tamimi, surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa setiap hari membacakan ini kepada anaknya, di saat membaca nakatenniwi serra'na ulunna anakna, apapun yang dicita-citakan anak itu, hati anak itu akan menjadi lembut dan cita-citanya insya Allah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Tapahani? Ayo. Tapahani? Aga. Iya. Dua surah, Bunda. Di Al-Kautsar sibawa Al-Qadar. Ini tapala manengngi. Aja na masussa. Kata Imam At-Tamimi, bacakan ini kepada anak, anak itu akan menjadi lembut hatinya, akan mendengarkan omongan orang tuanya, dan insya Allah apapun yang dicita-citakan anak itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malliwenni 5 menit. Oh iya, tambahi si 5 menit, Dek. Iya. Yang pertama, dia tapomoi ko cauni, Dek. Iya, takkamu jarita makko ki. Paja na tu. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, yang pertama natajang alena tomateta, sininna tomateta, dan terkhusus malam ini mapparingerrang alo ko wijanna almarhum Padalle. Doakan. Nasaba magi, paddoangetta tu natajang alena tomatoatta. Setiap engka berdoa di dunia, insya Allah kuburannya Pak Dalle dikirimi cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Rio pagaha, rio pagaha tomatoae. Iya ko iyaro wijanna maringerrang lao ko ri alena, setiap saat dia berdoa selalu membacakan surah Al-Fatihah. Weh, nah, terima kasih banyak, nah. Terima kasih banyak, nah. Wih, sukku pagaya sukkuruku kasi Puang. Tapi naiyakia iya ko engka ana, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, mateni kasi tomatoanna nasessa mopo, jangan. Cukuni wettunna tuo tomatoatta nasessai. Iya, Oma. Oh. Itu tinda tu. Apa? Cukuni ri wattunna tuo tomatoae naisessai. Ih, liwa tu kasi sessana tomatoae, Pak, ri wattunna tuo, masyaallah, ri wattutta lagi itampu. Ri masangidamna makkunrai, masyaallah, liwa tu kasi sessana makkunrai ri wattunna mangidam, Pak. Betul, Ibu? Halo. Masessa kasi makkunrai ri wattunna mangidam, Pak. Iya. Anu de aga-aga de nangka nanre, iya tu melo nanre makkunrai ko mangidangi. Iya. Nagorai lakkaina, "Opa, meloka malli manre hamburger." Makkeda lakkaina, "He, he, he, asanna lagi nappo angkalinga." Nasamange manontong televisi. Namangidangi. Dan ternyata apapun yang diinginkan oleh orang yang sedang hamil, kata ilmu kedokteran, penuhi, penuhi, penuhi. Wahai laki-laki. Oh, kalala. Kalala. Tabe na puraga mani botting, mangidangi baineta, apapun yang dia inginkan, penuhi. Karena kenapa? Kapan engkau tidak penuhi, kata ilmu dokter, akan berpengaruh terhadap janin yang ada dalam rahimnya. Jadi ko melo i manre pao na tania wattunna paoe, tuttungi menre Pare-Pare, baru bangkeng, baru selettu Makassar. Iya sa, aku memang suami siap siaga, besti. Iya di, yo. Masessa gi ka? Iya. Bahkan engka kasi makkunrai mangidang, iya pa na makanja papinadinna, iya ko naita lakkainna menre ko coppo'na lamarie. Itu kan ko pala masie. Engka to makkunrai iya pa na makanja papinadinna, iya ko mangidang, iya ko tuli makkatanni ulu gondolo. Itu kaka. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. We, naik di umur 3 sampai 7 bulan, liwa tu kasi sessana makkunrai, Pak. Iya. 7 bulan ni, melo i titti lo kana ko matinro, de nulle, melo i titti lo kiri, wah, de nulle. Melo i muppang, liwa. Melo i lengang pada miku bara musallai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Umur 7 sampai 9 bulan, ri wettunna melo naki masumi tatajang, ada dua pilihan seandainya itu diberikan kepada seorang ibu. Ibu, wedding jaji salama anakta, tapi idi mate ki, apa kata ibu? Taroni. Tidak apa-apa, saya ikhlas, saya rela mati. Asal janin saya, anak saya bisa selamat, wahai dok. Masya Allah, begitu perjuangannya orang tua. Coba. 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 Itulah perjuangannya orang tua. Massusiki mita tajang, wih, 1 tahun, 2 tahun, masessa kasi tanganre tamma nyameng, tinro tamma mega. Wih, tamasiki, tamani massikola, jokkani, pattamaki matteka, akkadaki paja na kiro nasessa nanae. Sessa mopi tomatoa. Maccotoi kasi matteka. Gimana nih? Alhamdulillah, tammani matteka, tamani SD. Pajani ro kapang isessa tomatoa. Tidak. Isessa mopi, Pak. Massikola toi. Iya. Alhamdulillah, menre siki SMP, makkadaki pajani sessa tomatoa, pajani sessa tomatoa. Iantara mopi. Alhamdulillah, SMA ni anakku, pajani sessa. Suruh melli si motoro. Kutuni bolae ko de mualliang motoro. Uka mata lo kainrang-inrang. We, Aji, pinrai ka jolo kasi duimu. Iya, karo kasi melo natunu bolae anu reta e. Tamaki makkuliah, makkaraki, we, alhamdulillah. Pajani ga sessa tomatoae. Tattambani. Apa napoto mani di 100, nappa nalekkoro 10 kali. Martina millau iri 1 juta. Weh, alhamdulillah selesai ni anakku. Masya Allah. Pajani ga sessa tomatoae. Nappa ni. Melo si mabbaine. Wah, taroni namu pabbaine na para aja namu sessa ka. Isessa mopi ka? Isessa mopi. Ika buaka siappo ne bawang ene, he mae angke appomu ya. De nangka napaja sessa tomatoae selessureng, de nangka napaja. Iya pa napaja sessa tomatoae ko mate. Masa mate melo mopi sessa. Kenru. Kalau orang tua kita sudah meninggal dunia, doakan dia. Yang kedua adalah sedekahkan dia. Insya Allah, setiap anaknya bersedekah, ya ko sejumaina, iya, Puasa Juma, Ibu, Ibu. Ibu. Biasa mana mau ki kulo ki masigi bawa ki dui. Iya, bawa mau ki dui, Pak, Ibu. Tak 2.000. 2.000 na je jolo. Kalau itu istiqamah, alhamdulillah. Iya. Oh, iya to je tu idi masalah ya, ko melo ki lo masigi tu dipilih, ro di kami nak biccu di. Iya, anak gua. Iya. Engka si dui biccu ipilih si kami nama kalau dia tampan. Iya, dui bonyoi mi tu tuli pertama ko cenga. Tapi tania ko pala basi. Ko miro panre basi. Tabe, tabe, Pak, Ibu, melo ka makkutana, kira-kira ya ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000, takkacilla dui 2.000, okko kanto ta lalo celengangnge ko elo ta kira-kira tabe. Makkutana ka jolo, Ibu, kira-kira dui kega ta pertama? 2.000. Ini, Pak? Iya, kalau lain? Iya, kira ipi. Kira tu. 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo pertama, mappattappa kita lisu. Amakara. Masya Allah. Iya ko 50.000 makkada ibu-ibu, Ustaz, natuju itu 2 kilo minyak. Jajan nih, Bu. 47.000 2 kilo di. Maka tau seng, biasa nih suruh lo beli minyak, beli boleh. Jadi sebenarnya tu mitau okko bene di, padi, opa. Sebenarnya de je tu mitau okko benewe. Masakkami beneta niri. Dihargai di. Karena ternyata sumber pahalanya seorang suami itu ada pada istri. Opa. Opa. Sumber pahalanya kita ini suami dalam rumah tangga ada sama istri. Iya. Menatap istri itu pahala, mencium istri itu pahala. Makanya tabe, Pak, jangan pernah lewatkan setiap hari istri itu dicium. Memang sa. Setiap hari. Ustaz, aga je melo cium, Ustaz? Dena je gaga bineta je, wedding je bainena bali bola. Masya Allah. Iya. Pahala itu, Pak. Mencium istri itu, Pak, pahala. Luar biasa pahala. Iya. Jadi ko melo ita salai bolai. Oma, oke, jolo salai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jadi tolisu siko sidakkai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, berinfaklah, bersedekahlah," kata Allah, "dari rezeki yang Aku berikan kepadamu sebelum engkau meninggal dunia." Sebab apa kata Allah? "Nanti ketika engkau meninggal dunia, engkau akan menyesal dan meminta kepada-Ku, fayaqulu, Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, Puang. Palisuka kasi Puang, cinampa mua, hidupkan saya, ya Allah." Kata Allah, semua orang yang meninggal dunia akan bermohon kepada-Ku. Bagi mereka yang tidak pernah bersedekah waktu di dunia, dia akan meminta kepada-Ku, "Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah." Patuka kasi Puang, patuka. Nappa ka melo pasadda, nappa ka melo massidekka. Magi ro to matewe naellau massidekka tania lisu massempajang, sebab pahala pertama yang diperlihatkan Allah ketika kita berada di dalam kubur adalah pahalanya sedekah. Ibu, sedekah. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah adalah pahalanya sedekah. Okkona ki rong sassakale, Puang, woi, palisu ka kasi Puang. Iya, kapang pale appalanna dui Pattimura, Puang, woi. Dui Pattimura. Terus masa di Pattimura? Di Bangkung. Kapang pale appalanna dui Bangkung, Puang, palisu ka Puang, nappa ka melo massidekka, woi, melo ka massidekka 100.000. Makkeda malaikae. Aga pi mate nakku. Puang, we, nappa ka kasi melo massidekka mappatama ko musallana palla besi, Puang, we, palisu ka kasi, Puang. We, pale ka pulang Puang Allah Ta'ala palisu, makkeda malaikae, he, papisani mananae. Ro tunggu tu liwa topa nanakamu, mate ko liwa to nanamu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, bersedekah, bersedekah, bersedekah. Nih, aja kinang katallupai, tabe, wijanna almarhum padahal iya ko engka dalle tana. Iya ko engka nalengi dalle Puang Allah Ta'ala, jangan pernah lupa orang tua. Sedekahkan, sedekahkan, sedekahkan. Magi, setiap anak itu bersedekah di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Jadi, paddoangang, passidekka akan menjadi penerang alam kubur bagi mereka yang sudah meninggal dunia. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nak makkutana makkeda tambai piga to de. Yang jelas melo nappaja. Apa tambai? Makanja tu idi. Tuda-tuda mi. Iya. Engka jalangkote. Ya. Oh, panada mi. Paresse tu panada, Ibu. Ya, ko makaddo ni tu panada, makkutu kadona nabitti ku makku. Mabatu ni. Jadi melo mau tambai, tambai, tambai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, intinya tapi Pak ya. Iya, insya Allah mudah-mudahan tuda-tudatta iwenniwi mancaji tuda-tuda napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan iyana tuda-tudatta iwenniwi yang akan mengantarkan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Degaga tamussengi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mungkin karena keikhlasan kita hadir di tempat ini, inilah yang akan mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Inilah yang akan mengantarkan kita pada kematian. Di akhir kematian kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenangan nasinjai, Pak Ibu. Oh, Masya Allah. Iundangi makkatobba Juma. Wih, isuro imam. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de nana menre, maroca Pak Juma. Wih, magi jaro pui mana de na menre. Ternyata dia sudah dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah. Mati. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Masya Allah. Iya. Satu minggu kemudian, magai. Melo kira-kira. Nah, dia paja tu paja je. Oh iya. Bagi ni pai panadai. Weh, satu minggu kemudian kalolo si mate sujud, Pak, di tempat yang sama. Iya. Tapi gara-gara male dicelingang massai. Asa Juma matoro, asa Juma. Tapi matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah, jelepeng habisannya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Baik, baik, Bu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terakhir, terakhir, terakhir nih. Terakhir nih. Baik, Bu. Baik, Bu. Terakhir nih. Apa? Terakhir nih. Setiap meloka massu, ya ko kupake ni suruh kue, makkutana ro konter, sirepe boleh konter. Bu. Konter. Konter. Iya, konter. Oh iya, pabbalu pulsa. Pappakanja HP to, pabbalu pulsa to. Setiap meloka massu, ya ko naita siki massero, makkutana si Ustaz. Ero siki paling matasia matu tu, makaraka okko anu na, salo palla besi. Weh, tuli ero napau, oh, to mattaja-taja tu pale beppa, makaraka, iyo ni na aja jolo mattaja beppa. Issekkada to masekki ga to yokkoro to mabessa ga. Ini kuburangi kucuritangi, iye. Kemudian kusengi nak, makkada to mabessa ga to yokkoro to masekki ga. Artinya apa? Ya ko engka pale matu talengi, alhamdulillah. Ya pale ya ko degaga de na marigaga melo tulung atau usahakan lalu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa doangang alena tomatoatta almarhum Padalle. Mudah-mudahan insyaallah ri lawanganna kasiang ke dampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi wiki burukna okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji wiki burukna raudatun min riyadil jannah, taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Padalle. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Eh Puang, tadampengi mengka sininna dosa-dosana almarhum Padalle, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu memang koto paro marajae, Puang. Eh Puang, tapalangi kasing kiburuna almarhum Padalle, ya Allah. Tapabelai mi pole uko passessana kiburutta, Puang. Tapancaji mi kiburuna taman-taman surgamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami. Liwattu kasi batena mappoji bainena almarhum Padalle, ya Allah. Liwattu kasi napojinna lakkainna, Puang, tapi liwappi tapojinna, ya Allah. Leleni tulori pammaseta alena almarhum Padalle, ya Allah. Eh Puang, talengngi sabbarakeng katabangeng bainena. Muloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Eh Puang, liwattu kasi batena mappoji wija-wijanna almarhum Padalle, ya Allah. Liwattu kasi batena mappoji anakna, tapi liwappi tapojinna, Puang. Lembani tulori pammaseta alena almarhum. Ya Allah, ya Tuhan kami, tabimbingi wija-wijanna almarhum, ya Allah. Tapancaji wija-wija yang soleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi duai pajajianna, ya Allah. Wija-wija tuli massidekkangngi duai tomatoanna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sudah. Iya, kana. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.